We would have phoned. Fysa ni wedi ffonio. Fysa ni wedi ffonio. Fysa ni wedi ffonio. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Would you like to swim? Fysa ti'n licio nofio? Fysa ti'n licio nofio? Fysa ti'n licio nofio? Would Dee Allen like to leave New York? Fysai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fysai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fysai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? They wouldn't laugh. Fysa nhw ddim yn chwerthin. Fysa nhw ddim yn chwerthin. Fysa nhw ddim yn chwerthin. Who would say that? Pwy fysa'n dweud hynny? Pwy fysa'n dweud hynny? Pwy fysa'n dweud hynny? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti?